Croeso mawr i chi I Darganfod y Pasg, oedfa lle byddwn ni'n dathlu'r atgyfodiad, bywyd newydd a Iesu yn curo'r bedd. Dwi wrth y modd ar ffaith bod ni'n dathlu'r Pasg yma yng Nghymru yn ystod cyfnod y Gwanwyn, lle mae yna arwyddion o fywyd newydd, o olau llachar a gobaith ar y gorwel bob blwyddyn. Ac wedi'r flwyddyn I ni wedi cael ar gaeaf caled diweddar rydyn ni gyd yn deheu am obaith yn ni. A dyna ni hanfod yw natur y Pasg, pan oedd pethau'n edrych yn ddi, pan oedd popeth yn anobeithiol gyda carreg drom o flaen bedd Iesu, do fe ddaeth atgyfodiad ac fe ddaeth buddugoliaeth wrth I Iesu guro'r bedd. Ac yn ystod y munudau nesaf heddi, byddwn ni'n edrych ar ddarlleniadau penodol o'r Beibl. Byddwn ni'n clywed parchedig Alun Tudur o Ebenezer Caerdydd yn sôn am hanes y Pasg. A byddwn ni hefyd yn clywed stori Bethan Peri. Drwy lyged hi fyddwn ni'n edrych yn ôl ar y flwyddyn a eith heibio blwyddyn mawr i'r Peris wrth nhw ddathlu dyfodiad newydd i'r teulu. Ond rydyn ni'n dechrau heddi gyda'r emyn buddugoliaethus, Crist a orchfygodd fore'r trydydd dydd, cododd ein gwaredwr, daeth o'i rhwymau'n rhydd. Tybed sut 'ych chi'n teimlo nawr ein bod ni'n dathlu'r Pasg am yr eildro o dan glo. Wel, mae wedi bod yn flwyddyn y byddwn ni byth yn ei anghofio am sawl rheswm, ond mae gan deulu'r Peris reswm I ddathlu yng nghanol y cyfan. Do, fe ddath babi bach newydd I ychwanegu at y teulu yn ystod y misoedd diwetha. Felly dyma Bethan I sôn am ei rheswm hi, am ei gobaith mawr yng nghanol popeth. Mae'r flwyddyn diwetha wedi bod yn flwyddyn rhyfedd iawn. Fi'n cofio amser yma blwyddyn diwetha a'r cyfnod clo mawr yn dod. Teimlo yn ansicr iawn beth sy'n mynd I ddigwydd, ond hefyd oedd rhyw elfen bach o gyffro, mae hwn yn wahanol, cael y plant I gyd adre, a ni'n teimlo, mae hwn yn gyfle nawr I stopio ac I addysgu nhw ac I ddod â Duw mewn I bob pwnc, a ni'n gweld fel cyfle I a gysylltu gyda'r plant mewn ffordd a jyst mwynhau cwmni nhw. Ond wedyn fi'n cofio Pasg blwyddyn diwetha, gwylio yn oedfa ni ar y teledu mewn dagre, achos o'n i eisiau bod gyda pawb yn dathlu yr atgyfodiad a eisiau bod gyda teulu'r eglwys. A wedyn wrth i'r flwyddyn barhau, o'n I dal yn yr un sefyllfa a falle y brwdfrydydd yna o ddysgu'r plant a
cael amser Beibl ar ddechrau'r diwrnod, dod â'r elfennau Cristnogol mewn i fod pob dydd. Falle oedd hwnna'n dechrau pylu a jyst teimlo yn grac ac yn rhwystredig a eisiau gweld pobl. A wedyn yr haf yn dod a bach fwy o hwyl. Ni wedi treulio oriau yn yr ardd yma. Ni mor ddiolchgar am yr ardd i allu jyst diddannu'r plant maen nhw wrth i bodd allan. So oedd hwnna'n gret. A wedyn Nowa'n dod, so yn pedwerydd plentyn ni, a'r heriau o hynny, ond y llawenydd o hynny hefyd. A jyst teimlo mae rhywun angen yn sylw i trwy'r amser nawr. Mae wedi bod yn flwyddyn gwahanol, flwyddyn lle ni wedi mwynhau cwmni'n gilydd, ond really stryglo am peidio gweld teulu a ffrindiau a teimlo'n gaeth i un lle falle, a jyst teimlo'n rhwystredig ar y cyfan. Fi wedi dysgu lot yn y flwyddyn diwethaf, lot amdano fi fy hun, lot am rôl yr eglwys yn bywydau ni. Fi wedi meddwl yn aml am sut un yw Duw, a bod ni fod efelychu, a bod ni wedi cael yn creu ar lun a delw Duw, a bod ni fod dangos yr rhinweddau yna o gariad, o amynedd, o drigaredd. Ond wedyn mae'n elfennau o Dduw sydd ddim yn perthyn i ni, fel bod e'n holl wybodus ac yn holl alluog ac yn trefnu pob peth. A dros y flwyddyn diwethaf fi wedi ffeindio bod fi eisiau yr elfennau hynny o Dduw sydd ddim yn berchen i fi, a wedyn ddim yn dangos yr elfennau hynny o Dduw sydd yn berchen i fi. Fi eisiau bod yn lot fwy hollwybodus ac trefnu'r bywyd a trefnu'r teulu a bod yn aniddig pan mae pethau ddim yn mynd yn ffordd ddi, math yna beth. So fi dysgu hynny amdano fy hun, fi'n meddwl. A dysgu hefyd ni bod gyda'n gilydd. Ni wedi cael yn creu, fel ni'n dweud, ar lun a delw Duw sydd yn Dad, Mab a Ysbryd Glân, mae e'n gymuned, a ni fod yn gymuned gyda'n gilydd, a jyst gweld colli hynny, a fi'n meddwl bod hynny'n beth iach, bod ni'n colli gweld yn gilydd, achos ni ddim wedi cael yn creu i fod yn ynysoedd ar ben yn hun, ac i fod yn annibynnol. So fi'n meddwl wedi dysgu hynny, fi'n berson pobl, yn mwynhau pobl, a pam dyw pobl ddim yn cael bod yn rhan o mywyd i, mae hwnna'n anodd. Ond eto mor ddiolchgar am FaceTime a Zoom a galwadau ffôn a gallu dod i'r ardd yn yr haf, math yna beth i gysylltu gyda pobl. Gobeithio wrth yn ôl at yn gilydd, byddwn ni'n gweld gwynebau newydd, gweld gwynebau sydd falle wedi profi Iesu Grist mewn ffordd fwy real yn ystod y cyfnod clo, a byddwn nhw yn dod ac ymuno gyda ni fel teulu'r eglwys. Bydd yna golledion, pobl bydd ddim yn dod nôl, a bydd hynny'n drist ac yn destun galar i ni. Ond fi'n meddwl, wrth yn ôl at yn gilydd, bydd yna gyfleoedd newydd falle, bydd yna bobl newydd, ond beth sy'n anhygoel i feddwl, mae'r Iesu yr un peth. Mae dyw e byth yn newid. A dyna beth sydd wedi bod yn gysur i fi yn ystod yr cyfnod clo yma yw, fi'n canu emynau'r plant cyn mynd i gysgu, ni'n canu rwy'n dewis Iesu a'i farwol glwy yn frawd a ffriod i mi mwy, ef yn arweinydd, ef yn ben, i'n dwyn o'r byd i'r nefoedd wen. Mae'r ail bennill yn sôn am pwy sy'n gwrando ar yn gryddfan yn enaid gwan ni, pwy sy'n dwyni o'n holl o fidiau i'r lan, pwy garia maich fel bren yn nef, pwy gyd ymdeimla fel e fe. A mae jyst y geiriau yna wedi cario fi trwy yr misoedd diwethaf meddwl, mae Iesu Grist yn fyw, a dyna beth byddwn ni'n dathlu, ond dyna sydd yn wir bob dydd Sul pan ni'n cwrdd, pan fyddwn ni'n cwrdd gyda'n gilydd. Ni'n dathlu bod Iesu Grist yn fyw. A cyn y cyfnod clo, yn ystod y cyfnod clo, blynyddoedd wedi'r cyfnod clo, yr un gwirionedd yw, mae Iesu Grist yn fyw, felly mae e'n gallu cario ein beichiau ni, mae e'n gallu cysuro ni, mae e'n gallu'n achub ni, mae e'n arglwydd ac yn frenin ac yn ffrind ac yn frawd i ni. A fi'n gobeithio pan bydd y cyfnod clo yma drosodd, bydd ni'n nôl gyda'n gilydd, bydd pobl newydd yn ymuno â ni, achos bod nhw wedi profi Iesu Grist yn ystod y cyfnod clo, falle cyn hynny. Dyw e ddim yn newid, bydd sefyllfa newid, ond dyw Iesu Grist byth yn newid, a mae hwnna'n gysur i bawb. Mae e'n fyw ac yn abl i newid yn sefyllfa ni. A mae hwnna'n rhywbeth gwych, fi'n meddwl.
gynnar fore Sul, pan oedd y saboth i ddewig drosodd, a hithau'n dechrau gwawrio, dyma Mair Magdalen a'r fair arall yn mynd i edrych ar y bedd. Yn sydyn, roedd ei argryn mawr. Dyma angel yr arglwydd yn dod i lawr o'r nefoedd, a'r holio'r garreg oddi ar geg y bedd ac eistedd arni. Roedd wyneb yr angel yn disgleirio'n llachar fel mellten, a'i ddillad yn wyn fel eira. Roedd y milwyr yn crynu gan ofn, a dyma nhw'n llywygu. A dyma'r angel yn dweud wrth y gwragedd, peidiwch bod ag ofn. Dwi'n gwybod eich bod yn edrych am Iesu, yr un gafodd ei groesoelio. Dydy e ddim yma. Mae wedi dod yn ôl yn fyw. Dyna'n union beth ddywedodd fyddai'n digwydd. Dewch yma i weld lle bu'n gorwedd. Yna, ewch ar frys a dweud wrth ei ddisgyblion, mae Iesu wedi dod yn ôl yn fyw. Ac mae'n mynd i Galilea o'ch blaen chi. Cewch ei weld yno. Edrychwch, fi sy'n dweud wrthoch chi. Felly, dyma'r gwragedd yn rhedeg ar frys o'r bedd i ddweud wrth y disgyblion. Roedden nhw wedi dychryn, ac eto'n teimlo'r rhywefr. Yn sydyn, dyma Iesu'n ei cyfarfod nhw. Helo, meddai. Dyma nhw'n rhedeg ato ac yn gafael yn ei draed a'i addoli. Peidiwch bod ag ofn, meddai Iesu wrthyn nhw. Ewch i ddweud wrth fy mrodyr am fynd i Galilea. Byddan nhw'n cael fy ngweld yno. Pwy yw hwn yng Ngethsemane, sydd a'i bryderif mor fawr, trist hydangau yw ei enaid, pam y daeth e fi'r fath awr. Dyma Iesu, dyma Iesu, mae am orffen gwaith ei dad. Dyma Iesu, dyma Iesu, mae am orffen gwaith ei dad. Pwy yw hwn ar ben Calfaria, dirmygedig y diwedd, fe'i doluriwyd ac fe'i dryllwyd, collodd hefyd
Doedd Thomas ddim yno pan nath Iesu ymddangos. Thomas oedd yn cael ei alw yr efaill, un o'r 12 disgybl. Dyma'r lleill yn deud wrtho, da ni wedi gweld yr arglwydd. Ond ei ymateb oedd, nes i mi gael gweld ôl yr hoelion yn ei arddirnau, a rhoi fy mis yn y briwiau hynny a rhoi fy llaw i mewn yn ei ochr, ond na i byth gredu'r y peth. Wythnos yn ddiweddarach roedd y disgyblin yn y tŷ eto, a'r tro hwn roedd Thomas yna efo nhw. Bod y drysau wedi cloi, daeth Iesu i mewn a sefyll yn y canol a dweud, Shalom. Trodda Thomas a dweud, edrych ar fy arddirnau, rhod y fus i mewn ynddyn nhw. Estyn dy law i rhoi yn fy ochr. Stopia ama, creda. A dyma Thomas yn dweud, fa arglwydd am Duw. O Duw ein tad wrth i ni ddathlu newyddion da Ffydd y Pasg, ni'n dod i dy addoli ac i ganu dy glod oherwydd mae Crist yn fyw. Halleluia. Dyn ni'n diolchgar eich bod ni'n byw mewn wlad sy'n dathlu Gwyl y Pasg, pobl sy'n dynabod gyda phobl sydd ddim yn dynabod eto. Gweddion fod yn ystod y gwyliau bydd pobl ledled Cymru yn cofio rheswm y ddathliad ac yn dechrau codiad Cristnogaeth newydd. Gweddion hefyd bydd neges y Pasg yn dod i mewn i galonau credwyr i gryfhau ein ffydd. Wrth mae restrictions y cyfnod clo yn dechrau cael eu lleddfu, helpwn ni i meddwl am pobl eraill o'n gwmpas ni, ein teuluoedd, ein ffrindiau, ein cydweithwyr. Mae pawb wedi cael profiadau a phroblemau wahanol o'r blwyddyn diwetha a mae'n pwysig i fod ni'n cofio teimladau pobl eraill. Ar y diwrnod yma, rydyn ni'n cofio Cariad y wnaethoch chi ei ddangos i ni hyd yn oed pan rydyn ni'n ei heiddi. Helpwn ni i ddangos gras a charedigrwydd i eraill. Arglwydd Dduw, helpwn ni gofio geiriau Iesu. Dwi'n rhoi gorchmynnu newydd i chi. Carwch eich gilydd. Rhaid i chi caru'ch gilydd yn union fel dwi'n caru chi. Diolch am dy gariad a diolch am y adfer. Amen. Amen. Blynyddoedd yn ôl pan oedd Vicky a finna yn byw yn Wrecsam a finna yn weinidog ar eglwys annibynnol Ebenezer Wrecsam. Dyma ni yn penderfynu mynd i nos Wener i Gales Bistro yn Llangollen. Hwn yn bwyty soffistigedig yn yr ardal, efo gola, canwyll, tywyll yno, pawb yn rhyw fath o ymgolli yn y gwell. Ogla garlic, cerddoriaeth ffrenig yn y cefndir, naws cyfandirol ar lan y gamlas yn Llangollen. Cyn hynny'n syniad i o haute cuisine, oedd mynd â ffowlan i siop chips ar ddydd Sadwrn, ond mi o pethau wedi newid. Mi oedden ni'n gwpl ifanc oedd wedi ennill yn cyfloga cynta a ddim yn gwybod sut i wario fo i gyd. Dach chi'n cofio y dyddiau hynny? Yn noson hon mi oedden ni'n soffistigedig yn bistro Gales, yn edrych trwy y fwydlen, yn cael dipyn o aperitif, cael starter, prif gwrs. Ac yna'n disgwyl am y starter, garlic mushrooms oedd o. Dach chi'n cofio cyfnod yna, garlic mushrooms oedd y starter. Oedd hynny cyn i ni symud ymlaen at yr hen prawn cocktail. Wrth i ni ddisgwyl am y starter, dyma fi'n gweld un o aelodau Ebenezer yn y bwyty. A dyma ni'n cyfarch yn gilydd o bell, helo, sifai, sut ydych chi hyfryd eich gweld chi heno. Ac ar ôl i wneud hynny, dyma ni'n ista wrth yn byrydda, a cael yn garlic mushrooms, a cael, rhaid chi bod, rhywbeth fel lasagna fel prif gwrs. A dyma'r noson yn mynd yn ei blaen, yn hwylus, a dyma pobl yn dechrau gadael y bwyty. A dyma y ddau ohono ni'n penderfynu fysa ni'n gadael hefyd, a dyma fi'n draw at y til. A dyma fi yn gofyn i'r hogan o tu ôl i'r til, gai y bil os gwelwch chi'n dda, dwi'n awyddus, a da ni ar bwrdd 12 yn y fan honno. A dyma'r ferch yn edrych yna fi, bwrdd 12, na, does na ddim byd i dalu am hwn.
Wel, wrth gwrs, medda fi, da ni wedi y bwyta, da ni wedi cael garlic mushrooms i starter, da ni wedi cael prif gwrs. A dyma dweud, na, ddos na ddyn yma, oedd ar y ffordd allan ac oedd yn talu. A dyma fo'n dweud, da chi'n gweld y bwrdd yn fanna, lle mae'r cwpl yna. Dwi eisiau talu i bil nhw. A dyna nath Tiwdor Williams talu y bil yn llwyr ac yn gyfan gwbl. Ac o'n i'n gwybod bod gynna i ddyled i dalu, ond do'n i ddim yn gorfod talu, oherwydd oedd yr arian i gyd wedi cael ei dalu. Ac o'n i wedi cael y bendis, oedden ni wedi cael y bendis o gael bryd, blasus, cynnwys pwdin erbyn y diwedd, rhad ac am ddim. Ac i mi, oedd y digwyddiad yna drwy'r blynyddoedd, mae wedi bod yn ddarlun bach o ras rhyfeddol Duw ar hyn mae o'n ddangos yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r Beibl yn dysgu ni dro ar ôl tro bod gan ddynoliaeth broblem enfawr. A'r broblem honno ydy'r rhwyg sydd wedi digwydd rhwng pobl a Duw. Yn Genesis mae yna ddarlun yn bod ni wedi cael yn creu i fyw mewn perthynas hefo'r Creuwr. Ac yn y berthynas yna, da ni'n cael cyflawnder a llawenydd a bodlonrwydd a heddwch a thangnefedd. Ond fi o wrthryfelodd dynoliaeth yn erbyn Duw. A da ni'n cael hanes y cwymp yma, y gwrthryfel mawr. A pobl yn dweud, allwn ni fyw, wel, iolo, allwn ni fyw heb Dduw. Da ni ddigon da, mae ganddo ni ddigon o adnoddau i fyw ar ein penna yn hunan. Ond mae'r Beibl yn dysgu ni fod yr cwymp, fod yr rhwyg gyda Duw yn beth enfawr. Dyma pam fod na newyn ac anghyfiawnder a rhyfel a gwrthdaro a throseddu a chasineb a salwch ac iselder yn bodoli. Oherwydd yn bod ni wedi colli y berthynas sydd i fod rhyngo ni a Duw. Ac uwchlaw popeth yn bywydau, da ni angen dod yn ôl i berthynas efo Duw. Da ni angen trwsio'r rhwyg sydd wedi dod rhyngo ni. A mae'r gwrthryfel yma yng nghalon bob un ohona ni. Mae'r tywyllwch yn meddyliau, mae'r trachwant yn calonna, a mae dylanwad y byd yn gwahanu ni oddi wrth Dduw. A da ni ddim yn gallu cael gwared o'r pethau hyn. Da ni ddim yn gallu cyfannu'r rhwyg, trwsio'r rhwyg ohona ni yn hunan. Dwi mor hen erbyn hyn fel bod fi'n cofio'r 70au, a rhai o'na chi sydd yn hyn a hanner cant oed yn gwybod fel yna lot o streicia a blackouts yn ystod y 70au herwydd y streics. A mi oedd sbwriel yn casglu ar y strydoedd. Pentyrru bacia oedd y strydoedd yn aml iawn yn drewi oherwydd do'na neb i'w clirio nhw. Do'na neb i'w aredu y llanast. A mae'r Beibl yn dweud, mae fel hyn, mae pechod yn gwahanu ni oddi wrth Dduw. Mae'n pentyrru oherwydd bod ni'n methu delio hefo fo. Mae'n drewi yn bywydau ni. Ond mae Duw yn ei gariad wedi trefnu ffordd i ddelio hefo'r rhwyg, i ddelio hefo'r pechod, i ddelio hefo bob llanast. A dyma lle mae gras yn ymyrryd, heilioni rhyfeddol Duw yn Iesu Grist. A mae hyn yn wahanol i grefyddau eraill sydd yn dweud, gwnewch eich gorau, byddwch fyw yn dda ac wrach fydd Duw yn eich derbyn chi. Mae Cristnogaeth yn dweud, allwch chi ddim byw yn ddigon da, ond mae Duw wedi paratoi ffordd i chi fod yn ôl i berthynas a fo. A mae hyn yn digwydd yn Iesu Grist. Mae Duw wedi trefnu ffordd i'n cymodi ni, i'n cyfannu ni. A mae'r Beibl yn gofyn, credwch yn yr arglwydd Iesu. Mae Iesu wedi byw bywyd perffaith, ac mae hwnnw'n cael ei gyfri fel eich bywyd chi. Da chi'n gwybod am yr emyn falla sydd yn dweud, fy ngwisgo a'i gyfiawnder yn hardd ger bron y tad. Mae o'n golygu fod Iesu, mab Duw, wedi marw ar y groes, trosom ni, wedi derbyn y gosb am y pechoda ni,
a 2 ddiwrnod yn ddiweddarach wedi atgyfodi ac wedi concro marwolaeth. Ac yn y fan yma, da ni'n gweld gras Duw yn glir, oherwydd da ni ddim yn gallu trwsio rhwyg efo Duw yn hunan, ac yn ail, tyda ni'n gallu cael gwarad o'n pechod. Ond mae Duw yn ei gariad wedi gwneud hyn, a mi fyddwn ni'n daslu hyn rwan dros y Pasg, drwy gofio'n groes Calfari a chofio'n yr atgyfodiad ar y 3ydd dydd. Yn y llythyr at yr Effesiaid, da ni'n cael ei geiriau yma. Heilioni Duw, sef gras Duw, ydy'r unig beth sy'n eich achub chi wrth i chi gredu. Da chi wedi gwneud dim i heiddi'r peth, anrheg Duw ydy e. Da chi'n gallu gwneud dim i'w ennill, felly does dim lle unrhyw un frolio. Duw sydd wedi'n gwneud ni beth yda ni. Mae wedi'n creu mewn perthynas â'r Meseia Iesu i ni wneud yr holl bethau da mae o wedi trefnu ymlaen llaw i ni ei gwneud. Mae Duw yn caru ni gymaint fel yn yr Iesu fod o wedi trefnu ffordd i ni ddod i berthynas newydd a byw gydag ef. Fel yn bod ni'n cael bywyd newydd, maddeuant am yr holl bethau gwael da ni wedi gwneud, cychwyn newydd, rhyddid o iogrwydd, ystyr newydd. A da ni'n derbyn yr ysbryd glân i'n calonnau i fod yn nerth i ni a bywyd tragwyddol. A mae hyn i gyd yn herio'r syniad yma o YOLO, you only live once. Felly mae rhaid i mi wneud bob dim i gael plesera a llawenydd yn y bywyd hwn. Hold on, medda'r Beibl. Ma'ch bywyd chi'n hyd-destun tragwyddoldeb fawr ei hun. Ac wrth i ni dderbyn gras Duw, da ni'n cael yn hannog i fod yn bobl rasol yn hunain, tuag at y bobl yn cymdogaeth, tuag at yn teulu. Ond trywydd arall ydy hwnnw heddiw yma. Ar ôl i Tiwdor Williams dalu am y bwyd yn Gales Llangollen, dros y blynyddoedd, dwi wedi gwneud yr un fath yn achlysurol i ffrindiau. Felly mae gras yn meithrin gras. A mae gras Duw tuag ata ni yn meithrin gras yn calonna ni, fel yn bod ni'n rasol tuag at y bobl sydd o'n cwmpas ni. Dim ond crafu'r wyneb dwi wedi gwneud yn y fan yma wrth sôn am ras. Yna lawer mwy i'w ddweud a llawer mwy i'w ganfod am ras rhyfeddol Duw. Oherwydd mae gras Duw yn enfawr, rhy fyr i'w tragwyddoldeb llawn i ddweud yn iawn amdano. Chywod, ys darlun sy'n dod i meddwl i'r funud yma di TARDIS Doctor Who ynde. Blwch bach glas. Da chi'n agor y drws a da chi'n mynd i mewn a mae o'n enfawr ar y tu mewn. Felly gras a heilioni Duw. Gair bach ydi o. Ond da chi yn agor y drws a mae yna balas enfawr o gariad a heilioni yn ymagor. Dyna pam bod Titus Lewis yn gallu canu fel hyn. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar Galfaria, mawr yn meiddi angau hun. Hynod fawr yw yn awr, brenin nef a deiar lawr. Gai ddymuno'n dda i chi, a channog chi, os nad ydych chi'n gredu, i roi eich ffydd yn yr arglwydd Iesu. Mae o'n llawn gras. Os ydych chi'n credu, agorwch eich calonna i'r gras hwn. A gadewch i Dduw drwy'r ysbryd glân eich cryfau a chadnewyddu. Mwyn i enw. Amen.
Diolch yn fawr i bawb sydd wedi cyfrannu i Darganfod heddiw ac yn arbennig i Alun Tudur o Gaerdydd am ein hannerch ni ac i chi amwylio hefyd. Wel, y newyddion mawr yw y byddwn ni'n cyfarfod y tro nesaf. Yn anffodus nid yma yng nghanol Rhydaman, ond dros Zoom. Felly mai 30 am 6 y nos, Sul ola mis Mai. Gwnewch yn siŵr bod chi'n cysylltu â ni dros Zoom a rhowch sylw fan hyn os lycach chi dderbyn y link hefyd. Ond yn y cyfamser, wrth ni ddathlu'r Pasg gyda'n gilydd, beth am ni gloi gyda geiriau Paul at yr Effesied. Clod i Dduw am yr heilioni anhygoel mae wedi ddangos tuag ato ni. Ei anreg i ni yn y mab mae'n ei garu. Cawsom ni ein gollwng yn rhydd am fod marwolaeth ei fab ar y groes wedi gwneud maddeiant ein pechodau yn bosib. Dyna lle dyn ni'n gweld mor anhygoel a hael mae Duw wedi bod tuag ato ni. Gadewch ni ddiolch iddo am ei heilioni anhygoel. Amen.